Rhian a Gwion di hein o'r grŵp Root Lucy's. Ers faint mae'r grŵp di bod efo'i gilydd? Ers 2 flynedd, half 2 flynedd yn ôl ar ôl pawb ar ôl coleg, wnaethon ni ddechrau. So cyfarfod yn coleg nath chi? Ond na beth rhan fwy o'n i'n neud e. Ie, coleg lle? Yn Aberystwyth. Da iawn. Pryd nes ti ddod fewn i'r band then, Rhian? Ti'n mis yn ôl dy fel? Ie. Just mynd fewn, cordio can Gymraeg, cywir. Ti bod yn canu yn rhywbeth efo rhywun gynt, neu just... Na, dim ond efo'r coleg, Ie. mae'n Steddfod ar yn golf. Hwn di beth cyntaf chdi wneud then? Yep. Ti'n mwynhau o? Ynddo fy mynd. Da iawn. So beth i dyfodol Root Lucy's? Mwy o gigs, mwy o recordio. Rhywun peth yn ei wneud nawr, really, ond mwy o phosib o'r cynllun. Ie. Lle mae'ch gig nesaf chi ta? Cair mae'r gig nesaf, Awst, 15, ar ôl Steddfod. Yn lle? Yn Telford Warehouse. Da iawn. Neu di weld unwaith o blaen, so dwi'n gofyn i nhw digwydd. Da iawn. Gan i weld y Root Lucy's wedyn. Diolch. Diolch. Dal i ddod yn rhan 2 fideo Alpha 1, Root Lucy's yn fyw yn y garage,